Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve ben karşınızdayım. Bu videoda sizlere birbirine benzer olduğunu düşündüğüm renkleri ya da İngilizce tabiri dupe olan farları göstermek istiyorum. Makyajda alımın sonu yok ne yazık ki. Hepimiz sürekli değişik şeyler almak istiyoruz ve sürekli değişik şeyler, değişik ürünler çıkıyor ve insan da alma isteği uyandırıyor. Fakat ne yazık ki herkesin durumu her ürünü almaya müsait değil. Bazen bazı videoları görüp almak istediğiniz, işte ah bu renk çok güzel, keşke bende de olsa dediğiniz renkler aslında elinizin altında yatan renklerde ya da elinizin altında yatan ürünlerde bulunabilir diye gene gözümde bir şey var. Böyle bir video yapmak istedim. Bazı renkler gerçekten birbirine çok yakın, aynısı denebilecek kadar yakın. Bazı renkler bir rengin farklı tonları ama yine de birbiri yerine kullanılabilecek renkler. Ben kendimce benzer olduğunu düşündüğüm renkleri sizlere göstereceğim. Umarım işinize yarar. Umarım elinizdeki ürünleri değerlendirmede size bir faydası olur. Şöyle bir liste yaptım. Birbirine benzer olan ürünleri yazmaya çalıştım. Hemen başlayayım. Zaten güneş de batacak herhalde bir yarım saate kadar. Umarım zamanlama konusunda kötü bir zamanlama yapmamışımdır. Yani güneşin batması açısından. Ve umarım videonun ışığı çok kötü değildir ki her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz. Hemen başlayalım. Zaman fazla kaybetmeyelim. Benim elimdeki paletlerden bahsedeyim önce. Balmain paleti var. Naked 2 var. Sleek'in Eye Divine The Natural paleti var. Birkaç teklif var. Normal 7 numaralı paletim var. Physicians Formula var. Ve Wet n Wild'ın birkaç paleti var. Bunları birbirleriyle karşılaştıracağım. Ve umarım işaretinizde birisi varsa ama bir diğeri yoksa faydalı olabilecek şeyler bulmuşsunuzdur. Elimden geldiğince çok renge yer vermeye, yani çok çeşide yer vermeye çalıştım. Başlayalım. İlk olarak Balm Jovine'nin şu... Allah. Neredesin? Adagio isimli şu farı dupe'ları buldum. Bu çok sıradan göz makyajında, temel artık göz makyajında kullanılan bir renk. Tüm göz kapağınıza sürebileceğiniz, ne derler bu renge? Krem, mat bir krem rengi. Bakalım buna benzer ne varmış. Naked 2 paletindeki Foxy isimli şu rengin benzer olduğunu düşünüyorum. Ben ikisi aynı renkler değiller. Foxy biraz daha sarımsı. Aynı tonlarda da değiller. Fakat birbirinin yerine geçebilecek renkler bence. Balmain'in yapısı daha yumuşak ve daha pudramsı. Foxy'nin yapısı biraz daha sert bence. Bu Balm Adagio, bu da Naked'deki Foxy. Balm gördüğünüz gibi çok daha pigmentli renk veriş açısından. Fakat elinizde birisi var, bir diğeri yoksa birbirinin yerine geçebilecek yerler. Bir diğer renk, gene bunlar yerine kullanabileceğiniz Physicians Formula'nın şu Canyon Classics isimli paletindeki, şayet bu palet elinizde varsa ya da bu palet yoksa da bir diğeri, az önce gösterdiklerinden biri varsa, Canyon Classics'teki şu renkte yine Adagio'ya dupe olabilecek bir renk. Söylemem gerekiyor ki Adagio her ikisinden de daha pigmentli. Bu bir sürüşte rengini verdi. Bu 3, bu 2. Gördüğünüz gibi şununla birebir aynı renkler değil. Ama yine diyorum, birbirinin rengini, birbirinin yerini doldurabilecek renkler. Zamanında benim çok övmem üzerine gidip Flormar'ın 7 numaralı paletini almışsanız şayet şanslısınız. Çünkü Flormar'ın paletindeki şu en baştaki renk deliler gibi pigmentli ve aynı zamanda gösterdiğim renklere de dupe olarak söylenebilecek bir renk. Umarım hoşunuza gitmiştir şimdiye kadar. Daha sonra benim en sevdiğim renkler olan böyle ışıltılı, pembemsi, şampanyamsı renklere geldik. Balm'ın bu paletinde belki de en çok kullandığım, gene Balm'ın Balm Jovine paleti bu arada, paletinde en çok kullandığım renk olan Third Eye Blinded da dupe olarak gösterebileceğim renklere geldi sıra. Third Eye Blinded ışıltılı, sedeflimsi bir, çok hafif bir pembe demek istiyorum ben. Rengi şurada. Sedefli mi bu arada? Mat gibi görünüyor. Ne, mat mı yoksa bu? Şurada rengi. Ve ona dupe olarak ben, ya da benzer olarak dupe demek istemiyorum ikide bir. Benzer olarak Wet n Wild'ın Silent Treatment isimli bu paletindeki şu en üstteki rengi bulmuşum.
Bakalım ne kadar benzerler. Görüyorsunuz bu biraz daha açık renk. Third Eye Blind birazcık daha koyu. Ama kesinlikle birbirlerine yakın renkler ve aynı zamanda şayet MAC paletin MAC'ten Naked Lunch'a sahip değilseniz, ama nereye koymuşum? Fakat merak ettiğiniz bir farsa MAC Naked Lunch, ki kendisi şurada. Şu renk oluyor. Bu da diğerlerine çok ama çok benzeyen bir renk. Özellikle Wet n Wild Silent Treatment ile neredeyse duplar. Bu Naked Lunch, Wet n Wild Silent Treatment paletteki renk ve The Balm Third Eye Blinded. Bunları birbirlerine dup olarak buldum. Sonra bu elimi temizliyorum. Parmak uçlarımı temizliyorum. Ve Allah, avucum her yerim far içinde. Sonra tekrar The Balm palete dönüyorum. Ve buradaki Allegro isimli şu rengi düp buldum hanımlar. Rengimiz şöyle bir orta tonlu, ne derler, sarımsı kahve diyeceğim, böyle bir tabir var mıdır dünya üzerinde, ama şu şekilde bir renk. Ve bunu düp olarak bulduğum renk yine Physicians Formula paletteki, yine aynı Canyon Classics'teki şu renk. Yine Balm'ınki çok daha pigmentli. Physicians Formula'ninki o kadar pigmentli değil. Gördüğünüz gibi aynı ton, kesinlikle aynı renk değiller. Ama göz makyajınızı yaptığınızda çok büyük bir fark oluşturacak, müthiş bir ton farkları da yok. Bu The Balm, bu da Physicians Formula. Daha sonra şayet her ikisi elinizde yoksa ama zamanda benim gazıma gelip Flormar aldıysanız yine şanslısınız. Zira Flormar'daki şu renk de şimdi göstereceğim, az önce gösterdiğim renklere oldukça yakın bir renk. Şurada rengi. Flormar'ınki biraz daha canlı onlara kıyasla, ama yine bence birbirlerine çok uzak tonlar olduğunu düşünmüyorum. Hatta Flormar'da şimdi bir deneme yapacağım. Bir tane daha renk var. Bu çok arada bir şey sanırım. Flormar'daki diğer renkleri de sürmek istiyorum. Ki karıştırarak benzer renkler elde edilebilir. Bunlar gene Flormar paletteki diğer renkler. Hatta şundan daha bile yakın sanırım bu renk. Flormar 7 bence doğal tonlarda makyaj seven her kadının yedirken bulundurması gereken bir palet. Devam ediyoruz. Sonra demişim ki Balm'daki Moderato isimli, bu benim çok sevdiğim şu güzel mor. Şöyle. Balm'daki renkler çok ama çok pigmentli, rengini belli ediyorlar. MAC'in bende şu paleti var. Esra göndermişti. Esra'cığım öpüyorum seni. Bu paletteki Shady Lady isimli mat renge dupe, fakat 27 milyar kat daha güzel ondan bence. Zira Shady Lady biraz, gerçi şu an sürdüm çünkü parmağım ıslak gibiydi, aldı rengini, ama kuru sürdüğünüzde şu ucundan ziyade şu uçtaki gibi rengini çok vermiyor. Bence Balm'ınki daha başarılı, ama birbirlerine çok yakın renkler olduğunu görüyorsunuz. İkisi de oldukça koyu morumsu renkler. Ve Sleek'in Eye Divine paletindeki 2, 4, 6, 8, 10, 11 numaralı şu renkte yine ikisine benzer bir renk. Çok tozsuz oluyor. Diğer ikisi kadar pigmentli de değil, ama benzer renkler olduğunu görüyorsunuz. Birbirinin yerini tutabilecek renkler. Sonra keşke daha fazla ıslak mendil alsaymışım yanıma. Devam ediyoruz yine. Elimin derisini yüzdüm kazıya kazıya. Balm'daki Presto isimli şu kahveye geldi sıra.
şurada kendisi. Ellerim. Her yerim far ya. Gördüğünüz gibi mat bir kahve ve bir sürü işte yine rengini veriyor. Ona benzer olarak Wet n Wild'ın Nakon Wood isimli şu paletindeki ortadaki rengi bulmuşum. Bu arada bütün paletlerin isimlerini aşağıya tek tek yazacağım. Oradan siz karşılaştırmaları yapabilirsiniz. Tam olarak aynı ton değiller ama birbirlerine çok yakın renkler gördüğünüz gibi. Ve yine Sleek'in Idyllwine şu isimli paletindeki 10. far 2, 4, 6, 8 şu farı da onlara yakın bulmuşum. Fakat gördüğünüz gibi bu far diğerlerinin aksine ışıltılı bir far. Yani bitişleri aynı değil, daha ışıltılı. Diğerleri matken en üste sürdüğüm Sleek ışıltılı. Sleek Wet n Wild The Balm. Sonra diğer elimle devam edeceğim. Wet n Wild, pardon, Balm'ın Alice Cooper isimli şu benim hastası olduğum ve sıkça kullandığım mürdüm tonlarındaki farında sıra. Bunu diğer elimle göstereceğim. Şöyle, umarım renkleri net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Ona dupe olarak %100 çok benzeyen bir dupe bulamadım. Bu kadar rengin içinde. Fakat benzer olduğunu düşündüğüm yine Wet n Wild'ın Nakon Wood isimli paletindeki şu rengi buldum. Daha açık bir renk, daha açık bir mürdüm. Ama bulabildiğim en yakın renk buydu. Sırada Balm'daki Iron Maiden isimli. Şimdi bu kategorideki renkler daha bir altın, bronz uzunsu renkler olacak. Şimdi göstereceklerim. Hepsi birbirine birebir benzer renkler olmayabilir ama birbirine oldukça yakın renkler. Balm'daki renk şu, Iron Maiden ya da Iron Made In. Şöyle. Görüyorsunuz. Şurada kendisi. Ve ona dupe bulduğum renk Sleek'in yine Idyllwine paletindeki 6 numaralı şu far. Ben bunları numaralandırdım kendimce. Şuradan başlayarak. Rengi de şu şekilde. Dediğim gibi birebir aynı renk değiller. Ama birbirinin yerine geçebileceğini ümit ettiğim renkler. Daha sonra Naked 2'deki Half Baked var ki harika bir renk. Harika tek kelimeyle. Şöyle göstereyim. Şu renk. Görüyorsunuz bu daha da bir altınımsı diğerlerine göre. Fakat şuna biraz daha yakın bence. Iron Maiden'e göre daha yakın. Half Baked. Ve MAC'ten de bunlara benzer bir farım var. O da şu far. All That Glitters. Şayet MAC All That Glitter'ınız yoksa diğerleri işinizi görebilecektir. Çok birbirlerine birebir benzer renkler değiller ama bence makyajda birbirine yerini tutabilecek renkler. Sonra devam ediyorum. Yine Half Baked'e özellikle dupe olduğunu düşündüm. Catrice'in ya da Limited Edition Big City Life paletindeki, özellikle Almanya'da yaşayan arkadaşların ulaşabileceği, Türkiye'de bildiğim kadarıyla yok. Nasıl okuduğunu bilmiyorum. Muhtemelen Almanca Sign
mıdır? Sane midir? Şu renk. En üstte. Kamerada çok beyaz duruyor karşıdan ışık vurduğu için ama şöyle elimde baktığımda tabi diğerlerinden daha açık renk ama sanki yarın tutabilecek bir renk gibi. Naked 2'deki yine ne diyorsun tatlım sen? Snake Bite isimli şu fara bir dupe bulmuşum. Şöyle bir renk. Elimin üstünde de şöyle göstereyim. Rengin kendini verişine bakar mısınız? Ona bulduğum dupe yine Sleek'in I Divine isimli paletindeki 8 numara 2, 4, 6, 8. Allah. Şu renk. Şu. Sleek olan biraz daha açık. Ve biraz daha yeşil bence. Ama yakın renkler kesinlikle. Şu Sleek. Şu da Naked. Paletteki renk. Snake Bite. Huh, çok sıcak. Daha sonra bir tane daha mendile ihtiyacım var. Neyse. Naked 2'deki Tease isimli şu renge dupe bulmuşum. Neresini tatlım? Evet. Toplara geldi sıra. Biliyorsunuz benim en sevdiğim renk grubu oluyor top farlar. Ya da bilmiyorsanız söylüyorum. Bir toplara bir de ışıltılı şampanyalara dayanamıyorum. Ups, kırdım galiba. Naked 2'deki Tease isimli renk. Morumsu bir top. Wet n Wild'ın Silent Treatment isimli en sevdiğim paleti zaten bu biliyorsunuz. Buradaki şu renk güzel bir dupe. Birbirine yakın renkler gördüğünüz gibi. Daha sonra Catrice'in My First Copperware Party isimli şu tekli farı da yine bu renklere çok benzer. En üstte Catrice. Ve NYX'in az önce yere düşürdüğüm, şu an almaya çalıştığım, alamadığım, paramparça ettiğim şu an itibariyle Iced Mocha isimli farı da onlara diyorum ama ben yere düşürüp paramparça ettim. Fakat yakın bir renk şurada. Sonra şayet beyazları, açık renkleri seviyorsanız MAC Vanilla'ya bir düşkünlüğünüz varsa fakat bulamıyorsanız, alamıyorsanız vesaire MAC'in Vanilla pigmentine yapı olarak olmasa da, renk olarak %100 olmasa da yakın olduğumu düşündüğüm renkler buldum. MAC'in bende vanilyasının tester boyu var bu arada. Ya tam boyunu bir ömür kullansam bitiremezdim herhalde. MAC Vanilla şurada. Beyaz fakat içinde garip böyle sarı ışıltılı bir beyaz MAC Vanilla. Rengi şurada. Ona dupe olarak gördüğüm birkaç renk var. Bunlardan bir tanesi Balm'daki Metallica. Ki Metallica tamamen bir ışıltılı beyaz. Gümüşümsü, silverımsı. Daha sonra Naked 2'deki Verve'de şu yani. De kendilerine dupe olabilecek ışıltılı, biraz daha beyazdan ziyade gümüşe çalan bir renk en üstte görüyorsunuz. Ama çok uzak renkler değil bence. Ve Flormar'ın 87 numaralı şu paletindeki Flormar 87 bu arada şu.
Bilmiyorum şu an dışları değişmiştir muhtemelen. Ama şu paletindeki ışıltılı beyaz da oldukça pigmentli. Siyaha da değdirdim parmağımı bu arada, Allah. Şöyle yarım süreyim. Görüyorsunuz. En üstte bu arada. Flormar bu. Bu neydi? Naked 2 Ver. Bu Balm Metallica. Bu da MAC Vanilla Pigment. Daha sonra şunları da temizleyip, bu arada 20 dakikadır izliyorsunuz beni. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım hoşunuza gidiyordur video. Naked'deki Busted isimli şu fara geldi sıra. Ona yine Sleek'in Eye Divine isimli paletinden şu rengi tüp olarak gördüm. Tabii bunu şimdi parmağıma sürdüğüm için rengi bir garip görünüyor. Yani elime sürdüğüm için. Sleek'inki daha açık bir renk ama birkaç kat sürülerek ya da Naked'i daha hafif sürerek birbirlerine benzer olduklarını düşünebiliriz. Sonra Flormar 7 numaralı. Benim hayatımın paletindeki. Allah'ım nasıl yumuşacık yapısı. Şu muhteşem far var. Ve Wet n Wild'ın Knock on Wood isimli. Masamın üstünde görmekte zorlandım. Niha buraymış. Paletindeki şu renk var. Hangi parmağımla sürsem bilemedim. Bu biraz daha açık sanki diğerlerine kıyasla. Ama kalınca sürerek üzerinden gelebilir. Beten var bu. Ve en son olarak Catrice'in, bunu bir MAC'in bir farına da benzetiyorlardı sanırım. Go Charlie Brown isimli şu tekli farı. Bu arada birbirine benzeyen ne kadar çok renkli farım varmış benim. Makyajda tarzım biliyorsunuz artık. Rengim, sevdiğim renkler belli. Ki bu da bunlara aslında dupe olarak gösterilebilir ama buna dupe olarak da yine Physicians Formula'daki şu en koyu rengi. Seçtim. İkisi de şuradalar. Evet arkadaşlar, benim birbirine benzer olduğunu düşündüğüm renkler bunlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Umarım bu paletlerden bir tanesine sahipsinizdir ve bir başkasında gözünüz vardır. Ama bu videoyu gördükten sonra bende zaten çok benzer renkler varmış deyip masraftan kaçınırsınız. Şayet alım gücünüz çok yüksek değilse. Umarım işinize yaramıştır. Size bir fikir vermiştir. Bu videonun allıklar için olanı da yapmayı düşünüyorum. Önce bir allıklarıma bakmam lazım. Şayet birbirlerine benzer allıklarım varsa size bir allıklarla ilgili dupe videosu yapmayı düşünüyorum. Ve aynısını rujlarım ve lip, gerçi çok fazla lip gloss'um yok ama rujlarım için de, dudak ürünlerim için de yapmayı düşünüyorum. Eğer bu video hoşunuza giderse ve allıklarım ve dudak ürünlerimle olan da merak ediyorsanız ve yapmamı isterseniz lütfen yorum olarak bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Hoşçakalın. Anam kapanmıyor gene. Kapan. Kus kapan.